Pamirsa, ri sajeroning nangiang baga ekonomi krama, Pemerintah Kabupaten Gianyar muatang antuk sayan nglimbakang sektor pertanian. Dewan Gianyar ngaptiang mangda Pemkab ngruatiang becik sektor peternakan. Mau fisik kita juga sehat. Dan selain itu, kesehatan fisik itu tidak ada artinya kalau misalnya tidak diseimbangkan dengan kesehatan mental. Sekretaris Komisi 2 DPRD Gianyar I Ketut Sudiasa maosang DPRD Gianyar tetep ngwantu pemerintah malarapan dana CSR sane dahat ngwantu para peternak. Sudiasa ngwedarang pinaka tokoh masyarakat Banjar Perean, anggannyane mautsaha antuk ngwantu ring penyaluran CSR saking bank anggen panglimbakan pertanian ring Desa Pupuan Tegalalang. CSR inucap marupa wantuan majeng peternak sampi ring Banjar Perean sane katureksain dahat mabuat ring sajeroning panglimbakan usaha krama. Dane ngaptiang BUMN wiadin BUMD lianan sida ngwantu krama Gianyar pamekas ring Kecamatan Tegalalang sane nglimbak ring sektor pertanian. Anutin aspirasi krama, Pemerintah Kabupaten Gianyar kaaptiang mangda ngwewehin anggaran dana APBD antuk nglimbakang sektor pertanian. CSR saking sektor perbankan ri tepengan mangkin kaulengang ring peternakan sampi. Wantuan sane kawewehin marupa pakan ternak. Anggota DPRD Gianyar Dapil Kecamatan Tegalalang puniki taler ngaptiang, peternak ring Banjar Perean sida ngawigunayang teknologi ring pamargi program penggemukan sampi. Camat Tegalalang Ni Wayan Ari Trisna Handayani ngaturang parama suksma antuk CSR sane kasukserahang inucap sane marupa satwa merta saking BJB majeng peternak sampi ring Banjar Perean. Wirnaya, Bali Post, nguningayang.